Jeune. Aujourd'hui, je divorce. J'en trouve enfin la force. Mon chéri, pas d'entorse. Lâche donc mon écorce. Je ne reviendrai pas me blottir dans tes bras. Je pars loin de tes pas et souhaite ton trépas. Me séparer de toi me prendra quelques mois, mais je garde la foi. Adieu, mon cher surpoids. Je sais, c'est malheureux, mais comprenez un peu. Telle la princesse au petit pois, je ne peux dormir tranquille, tranquille. Me poursuit mouripile, ce parfait imbécile. Petit surpoids débile, je t'ai assez vu. File. Un jour, un grand débile faisant le fier dans sa guéguerre automobile, une Porsche Panamera, me dit « Eh, belle gosse, réduis donc le tacos, moins 20 kilos ma grosse, après je te cabosse. » Je dis « Mec, va te faire, les kilos, ça se perd, ta face de vipère, elle, n'est pas éphémère. » Le con était vénère, il a ouvert par devant sa portière pour mieux me mettre par terre. Les médecins m'avaient dit « Le surpoids est mauvais. » Du coup, là, j'ai compris, promis, je le perdrai. Le surpoids est morbide, j'ai bien compris la chose, je perdrai mon gros bide et mes kilos moroses. J'oublie donc ma devise, bancale comme tour de pise, mon régime commence demain, après j'avise. Mes frères et sœurs déjà se moquaient de mon gras, avec des mots ingrats et différents coups bas. Mes sœurs se régalaient, criaient « Ma dodo du !» Mes frères, un peu plus niais, m'appelaient le gros cul. Ahmed, un de mes ex, a pris un grand fou rire quand dans son beau duplex, j'ai dit « Fais-moi plaisir, je me couche sur toi, mon feuille de bagarre. Si tu te sors de là, tu es un vrai gaillard. » Il a ri aux éclats, m'a dit « Belle mado, pour me sortir de là, c'est une truc qu'il me faut. Tu pèses au moins le poids de trois énormes sumo. Enlève-toi de moi, 3 tonnes, c'est beaucoup trop. » J'ai aussi eu un prof qui a ri de mon poids. Il m'a dit « Toi, t'es bof. Tu portes trop de gras. Ton doux visage n'est point en parfaite harmonie avec ton embonpoint de femelle gorille. Même un peintre qui l'a manie ne serait en mesure, je te le dis, de te faire amaigrir. Perds tes kilos dardard. » Telle une vilaine abeille, me piquant de son dard, ces mots à la corbeille, je ne puis les jeter. Il n'est jamais trop tard pour un régime corsé. Je sais, c'est malheureux, mais comprenez un peu, telle la princesse au petit pois, je ne peux dormir tranquille, tranquille, me poursuit, mourir pile, ce parfait imbécile. Petit surpoids débile, je t'ai assez vu. File.